여러분 안녕하십니까? Witam wszystkich. 성경은 이 세상 어디도 없는 새로운 세계를 늘 우리 마음에 열고 있습니다. Biblia zawsze otwiera przed naszymi sercami nowy świat, którego nigdzie indziej nie można znaleźć. 우리가 성경을 읽다면 이게 사실이야 할 정도로 새로운 사실들 우리 마음에 많이 나타나고 있습니다. Kiedy czytamy Biblię, mówimy wow, czy to prawda? I pokazuje nam wiele nowych rzeczy w naszych sercach. 우리가 조금만 생각해 보면 왜 그런지 금방 알 수 있는 것이 A jeśli pomyślimy tylko trochę, możemy dokładnie wiedzieć, dlaczego 하나님이 tak jest. 아담은 하와를 만드셨습니다. Bóg stworzył Adama i Ewę. 그리고 선악을 하게 나무 열매를 먹지 말라고 했습니다. I Bóg powiedział im, aby nie jedli owocu poznania dobra i 아담 zła. 하와 선과 악을 아는 지혜가 들어와서 Do Adama i Ewy weszła mądrość, by poznać dobro i zło. 그 지혜가 하나님 말씀 다른 쪽으로 인간을 끌어가고 있다는 겁니다. I ta mądrość zaczęła prowadzić człowieka na stronę przeciwną Bogu. 근데 뱀은 아담을 유혹했습니다. Tak więc wąż kusił Adama. 네가 그걸 먹으면 네가 눈이 밝아져 하나님처럼 될 거라고. Jeśli go zjesz, twoje oczy będą otwarte i będziesz jak Bóg. 아담은 하나님 뱀의 유혹에 빠져서 I Adam został pokonany przez kuszenie węża 하나님의 말씀을 어기고 선악의 나무 열매를 먹었습니다. i złamał słowo Boże i zjadł owoc poznania dobra i zła. 그래서 이 세상에 그 선과 악을 하는 그 기준으로 가지고 모든 악이 만들어진 것입니다. I dlatego przez ten standard dobra i zła powstało całe zło na świecie. 그래서 이제 하나님 우리 마음을 다시 그 선악을 나무 열매 먹고 사탄의 이끌림 받는 그 삐뚤어진 인간의 마음을 다시 이를 끌어서 하나님처럼 끄는 일을 합니다. I tak serce człowieka, które zniekształciło się od jedzenia owocu poznania dobra i zła, Bóg pracuje, żeby przyciągnąć to z powrotem do 아니, Boga. 단순한 이야기 같지만 중요한 이야기인데요. Może się to wydawać bardzo proste, ale jest to 그래서 bardzo ważne. 우리가 생각하는 모든 생각은 하나님의 생각과 반대편으로 가고 있습니다. Dlatego wszystkie myśli, które mamy, kierują się na stronę przeciwną Bogu. 그리고 우리 신앙생활의 가장 큰 중요한 문제는 뭐냐 하면 Drodzy Państwo, największym problemem w naszym życiu duchowym 하나님의 생각과 우리 생각이 다르다는 거죠. jest to, że myśli Boga i nasze myśli są różne. 이사야 55장이 말하기를 Księga Izajasza, rozdział 여호와의 55 mówi 말씀이 nam: 내 생각은 너희 생각과 다르며 Moje myśli bowiem nie są waszymi 내 myślami, 길은 너희 길과 다르다고 말씀을 했습니다. ani wasze drogi nie są moimi 그런데 drogami. 우리가 가지고 있는 이 생각, 이 세계 속에 그냥 흘러가다 보면 하는 다른 방향으로 가기 때문에 Jeśli po prostu płyniemy w świecie naszych własnych myśli, udajemy się w kierunku innym niż 우리가 Bożym, 우리 생각을 거스리고 하나님의 말씀을 따라야 한다는 거죠. dlatego musimy postępować wbrew własnym myślom i podążać za 그래서 Słowem 대부분 Bożym. 사람들이 어떤 일을 할 때 자기가 이해가고 잘 납득이 가는 부분을 따라가는 부담스럽지 않지만 W większości przypadków, gdy ludzie coś zrozumieją i zgadzają się z tym, nie mają trudności do przestrzegania tego, 그러나 반대로 우리하고 맞지 않으면 따라가려면 어렵지 굉장히 어렵습니다. z drugiej strony, jeśli się z tym nie zgadzamy, bardzo trudno nam 그래서 się 우리가 z tym 성경 읽고 zgodzić. 신앙을 한다고 하지만은 Chociaż mówimy, że wierzymy w Biblię i prowadzimy nasze życie duchowe, 대부분 사람들 우리 기준, 우리 방법에 의해서 삶을 살아왔기 때문에 większość ludzi żyła na swój własny sposób i według swoich 그렇기 standardów. 때문에 우리 길은 하나님 길과 달라 거기서 모든 문제가 만들어지는 것입니다. Dlatego nasza ścieżka różni się od Bożej i stąd biorą się wszystkie problemy. 그래서 예수님을 이 땅에 보내셨습니다. I Bóg posłał Jezusa na tę ziemię. 예수님이 이야기하는 걸 보통 잘 이해가 안 가는 거죠. A większość normalnych ludzi nie mogła zrozumieć słów Jezusa. 예수님께서 야이로의 집에 갔습니다. Jezus poszedł do domu Jaira, 야이로의 딸이 죽었는데 a córka Jaira nie żyła. 예수님 아니 적은 게 아니라 잔다고 말씀하셨어요. Jezus mówił, że nie, ona nie umarła, ona 예수님 śpi. 말씀이 맞은데 Drodzy Państwo, słowa Jezusa są 그들이 właściwe, 아이고 예수님 우리가 자는 거 구분 못해요. ale w swoich myślach myśleli: Jezusie, nie sądzisz, że znamy różnicę między 저 snem a 아이는 이미 śmiercią? 죽었어요. To dziecko już nie żyje. 숨을 쉬지 않잖아요. Ona nie ma oddechu. 맥이 뛰지 않잖아요. Ona nie ma pulsu. 그 시체가 싸늘해 식었잖아요. Jej ciało jest zimne jak martwe ciało. 그렇습니다. 그는 저 자는 게 아니라 죽은 거라고 말합니다. Jednak Jezus mówił, że nie umarła, ale śpi. 예수님 그 아이를 일으키니까 달리다고 막 일어났어요. A kiedy Jezus ją podniósł, Talitha kumi, 죽었으면 wstała. 못 일어나야 하는데 Jeśli była martwa, nie powinna móc 일어나니까 wstać. 자는 게 맞잖아요. Więc wstała, to znaczy, że spała. 그런 방법으로 우리 생각 예수에서 전혀 다른 것입니다. W ten sposób nasze myśli są zupełnie inne niż myśli 그래서 Jezusa. 우리가 올바른
바른 신앙을 흘러가려면은 Dlatego, abyśmy mieli właściwe życie duchowe, 하나님의 마음의 영역 안에 들어와야 합니다. musimy wejść w domenę serca Boga. 하나님의 마음의 영역 안에 들어가기 위해 내 마음의 영역에서 벗어나야 한다는 Aby wejść do 거죠. Królestwa Serca Boga, musimy wyjść z domeny naszych własnych serc. 우리가 예수님께서 갈릴 가나 혼인 잔치 집에 가셨는데 Kiedy Jezus poszedł na wesele do Kany Galilejskiej, 포도주가 모자랐습니다. zabrakło wina. 마리아가 예수님께 말했죠. Maryja powiedziała do 저에게 Jezusa, 포도주가 없다고. że nie mają wina. 그때 예수 말씀은 여자야 나와 무슨 상관이 내 때까지 이르지 못하였나이다. Co wtedy powiedział Jezus? Co ja mam z tobą, kobiety? Jeszcze nie nadeszła moja godzina. 그때 마리아가 하인들에게 뭐라고 말하냐면 Co w takim razie mówi Maryja do sług? 너희에게 무슨 말씀하여 그대로 해라. Zróbcie wszystko, co wam powie. 자, 우리는 지금까지 그냥 그대로 하는 게 아니고 Do tej pory nie robimy dokładnie tak, jak on mówi. 그래서 어떤 생각이 들어오면은 Kiedy mamy pewne myśli, 내 마음에 많은 생각 그 생각 분석해서 wiele myśli naszych serc analizuję 아, tę 나하고 myśl. 맞으네. O, te myśli się ze mną nie 그런 걸 zgadzają. 받아들이고 Wtedy to 그의 akceptujemy 길을 나아갑니다. podążamy tą 그런 ścieżką. 어떤 이야기를 들었습니다. Ale kiedy słyszymy słowo, 내 생각해 보니까 potem analizujemy to swoimi 내 마음에 myślami 맞지 i 않습니다. to nie pasuje do 아, naszego 나 그거 serca. 아니야. Nie chcemy 거부합니다. tego i odrzucamy. 근데 여기서 마리아가 하는 이야기가 뭐냐? Ale Maryja mówi tutaj, 예수님이 물이 포도주가 모자라는데 포도주를 해결하실 건데 nie mają wina, a Jezus rozwiąże ten problem. 그때 예수님 생각은 너희 생각과 다를 거야. W takim razie myśli Jezusa będą się różnić od 그 waszych. 너희 생각을 따라가지 말고 Dlatego nie podążajcie za swoimi myślami. 무슨 말씀을 하든지 그대로 해라. Zróbcie wszystko, co wam powie. 이제 그것이 예수님이 일할 수 있는 가장 좋은 조건인 것입니다. I to są najlepsze warunki do pracy Jezusa. 자, 우리가 신앙생활하는데 가장 중요한 죄의 문제를 해결하는 것인데 Największym problemem w naszym życiu duchowym jest zajęcie się problemem 죄의 grzechu. 문제 앞에서 우리 생각하고 예수 생각 항상 다른 거예요. A kiedy przyszło do problemu grzechu, nasze myśli i myśli Jezusa były zawsze inne. 제가 그렇게 오랫동안 신앙생활을 했어요. I tak przez bardzo długi czas prowadziłem życie 어릴 때부터 duchowe. 교회를 다녔지만 Chodziłem do kościoła od najmłodszych lat. 그때 너무 배워 나이 들으면서 이제 뭐 도둑질도 하고 나머지 감도 따먹고 사과 따먹고 도둑질을 했습니다. Byłem wtedy tak głodny, że chodziłem na farmy innych ludzi i kradłem ich jabłka i persymony. 한 번은 나머지 참외밭에 참외를 따먹다가 Kiedyś byłem na farmie melonów i kradłem melony i je jadłem. Raz mnie złapali. 막 도망을 가는데 Pan mnie zobaczył, więc uciekłem. 참외집 주인은 아 저놈 우리 아버지 함잘 되면 아무 것이 아들 아니냐. Właściciel farmy zobaczył mnie, wykrzyknął imię mojego ojca i powiedział: hej, to taki syn. 사람이 저희 아버지한테 그 이야기를 했습니다. I ten pan porozmawiał o tym z moim ojcem. 아버지 굉장히 화를 내시면서 Mój ojciec był bardzo 야, zdenerwowany. 나는 너 때문에 이 동네 못 살겠다. Powiedział mi: hej, nie mogę mieszkać w tej Tantiemy wiosce z mosalgieta. twojego powodu. Tak mi Tanti wstyd, że nie mogę tu izalga야지. mieszkać. Odejdę. 굉장히 많은 구중을 들었습니다. I zostałem bardzo surowo 아, skarcony. 저는 정말 제가 그렇게 살았습니다. Naprawdę tak żyłem. 도둑질을 했고 Popełniłem kradzież, 거짓말했고 kłamałem. 누가 봐도 나는 나쁜 사람이었어요. We wszystkich oczach byłem złym 근데 człowiekiem. 성경은 뭐라고 말하냐? Ale co mówi Biblia? 예, 성경은 전혀 다르게 얘기합니다. Biblia mówi zupełnie inaczej. 내가 죄를 지었는데 Chociaż popełniłem grzech, 그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아 przez odkupienie, które jest w Chrystusie Jezusie, 의롭다 하심을 얻은 자 되었느니라. a zostają usprawiedliwieni darmo z Jego łaski przez odkupienie, które jest w Jezusie Chrystusie. Byłem usprawiedliwiony. 내가 내 생각을 보면은 Kiedy patrzę na swoje myśli, 난 거짓말하고 skłamałem, 도둑질하고 ukradłem. 죄인이 맞는데 I tak jest, jestem 근데 여러분 grzesznikiem. 성경은 뭐라고 말하냐면 Ale Biblia mówi, 의롭다고 하는 거예요. że jestem usprawiedliwiony. 왜? Czemu? 그리스도께서 내 죄를 대속했기 때문에 Ponieważ Chrystus odkupił moje grzechy. 그럼 또 죄를 안 지었느냐? Więc czy nie zgrzeszyłem? 그래도 의롭다는 거예요. Mimo to jestem sprawiedliwy. Czemu? 예수 우리 죄를 사할 때 Ponieważ kiedy Jezus przebaczył 죄를 nam nasze 며칠까지만 grzechy, 사는 것이 아니라 przebaczył ich nie tylko do pewnego dnia. 영원히 사했기 On 때문에 na zawsze przebaczył moje grzechy. 의롭다는 거예요. Dlatego mówi, że jestem 아, sprawiedliwy. 정말
너무너무 이게 참 놀라운 I 이야기예요. wow, pomyślałem, że to było 너무 놀라워 niesamowite. 잘 믿어지기 어려운 To 거예요. było tak niesamowite, że aż trudno w to 그러나 uwierzyć. 성경 말씀이 맞는 거죠. Ale słowa Biblii mają rację. 한 번은 제가 합천이라는 도시에 갔는데 Kiedyś pojechałem do miasta o nazwie 그날 Hapchon, 저녁에 거기서 이제 말씀을 전했어요. a tamtą nocą wygłosiłem kazanie. 말씀을 전하고 나는데 어떤 부인이 찾아 울면서 이야기를 했어요. Po kazaniu przyszła do mnie z płaczem jedna pani. 목사님 저는 이제 도저히 제 남편하고 살 수가 없어요. Och, pastorze, nie mogę już mieszkać z mężem. 왜 그러냐고 물어봤습니다. Zapytałem ją, dlaczego 제가 nie. 결혼한 지 22년이 됐는데 Powiedziała, jestem mężatką od 22 제 lat. 남편은 결혼하기 전부터 예수님을 믿었습니다. I jeszcze zanim się pobraliśmy, mój mąż 결혼하고 wierzył w 2년 Jezusa. 동안 술을 안 마셨습니다. Przez pierwsze 2 lata małżeństwa nie pił. 그래 2년이 지난 뒤부터 지금까지 20년 동안 술을 마십니다. Ale od pierwszych 2 lat, przez ostatnie 20 lat, mój mąż pił. 한국에 소주로 아주 독한 그 30% 알코올 있는 술이 있는데 W Korei jest bardzo mocny trunek o nazwie soju, to 30% 근데 alkoholu. 그 소주를 마시 조그마한 저런 컵에 마시는데 Kiedy go piją, zwykle piją go w małej szklance. 이 형제는 그 자매 남편은 술을 큰 소주병 2병 부어가지고 Ale mąż tej siostry nalał do miski 2 duże butelki soju, 그래가지고 그 한 사발 마시고 하루 일과를 시작한다. a potem wypijał tę miskę i zaczynał dzień. 하루에 그 술을 10병, 12병, 13병까지 마신다. I wypijał 10, 12, 13 butelek dziennie. 자매님이 직장 갔다 와 제일 고통스러운 소주병 치우는 겁니다. Siostra wracała do domu z pracy i najbardziej bolesne było sprzątanie tych wszystkich butelek. 다 널려져 있으니까 Butelki leżą wszędzie, w salonie, wszędzie. 너무너무 괴로웠습니다. Było to dla niej bardzo 자매 bolesne. 울면 나 도저히 목사님 더 살 수가 없어요. Siostra przyszła do mnie płacząc, pastorze, nie mogę już tak żyć. 그 부인 보고 이야기했어요. I tak powiedziałem tej pani. 울지 말고 Powiedziałem jej, przestań 내일 płakać. 아침에 Jutro rano 남편하고 같이 오라 그랬어요. przyjdź tu ponownie ze swoim 내일 mężem. 아침에 남편하고 같이 왔어요. Następnego ranka przyszła z mężem. 남편도 교회를 다니 아예 술을 취해가지고 막 술 내서 푹푹 나며 왔어요. Mąż był już pijany wcześniej rano, czuło się na nim trunek, 제가 성경을 펴서 읽어줬어요. a potem otworzyłem Biblię i przeczytałem mu ją. 그 히브리 10장 14절을 폈어요. Otworzyłem list do Hebrajczyków, rozdział 10, werset 자, 14. 얘기 들어보세요. Proszę posłuchajcie. 히브리 10장 14절 뭐라고 말하는지 아십니까? Czy wiecie, co mówi rozdział 10, werset 14 listu do 저가 하고 Hebrajczyków? 나오는데 Mówi, jedną bowiem ofiarą, 그는 예수님입니다. którym jest Jezus, 그가 자기 자신 한 몸을 들여서 jedną bowiem ofiarą 우리를 거룩하게 했는데 uczynił doskonałymi na zawsze 영원히 tych, 온전케 했다고 기록해요. którzy są uświęceni. 그 형제한테 그거를 읽어줬어요. Przeczytałem mu ten werset z Biblii. 형제 온전하냐? Powiedziałem, bracie, czy jesteś doskonały? 온전합니다. Nie jestem doskonały. 여기 성경을 읽어봐라. Patrz, czytaj Biblię. 히브리 10장 14절 읽어봐라. Przeczytaj list do Hebrajczyków, rozdział 10, werset 14 i 뭐라고 przeczytał. 읽었습니까? Co on przeczytał? 저가 한 제물로 거룩하게 된 자 영원히 온전케 했다고 읽었습니다. Przeczytał mówiąc, jedną bowiem ofiarą uczynił doskonałymi na zawsze tych, którzy 저가 są 한 제물로 uświęceni. 거룩하게 된 자들을 영원히 온전케 하였느니라. Jedną bowiem ofiarą uczynił doskonałymi na zawsze tych, którzy są 자, 너는 uświęceni. 영원히 거룩하게 온전하게 했다고 돼 있지 않느냐? Jest tam napisane, że na zawsze doskonalił cię i uświęcił. 온전한가? Więc jesteś doskonały? Nie jestem. 자, 성경은 온전하다 그러고 Biblia mówi, że jesteś doskonały. 형제는 온전치 않다 그러고 Bracie, mówisz, że nie jesteś 성경 doskonały. 말씀이 맞아, 형제 말이 맞아. Czy więc słowa z Biblii są właściwe, czy to, co mówisz, jest właściwe? 성경이 맞습니다. Mówi, Biblia ma 그러면 rację. 성경 온전하면 온전해? Jeśli więc Biblia mówi, że jesteś doskonały, to czy jesteś doskonały? Nie jestem 자, doskonały. 형제는 술 주정을 버리고 술을 마시고 술 주전병인데 뭐가 온전해요? Więc ten brat upija się codziennie i jest alkoholikiem, jak może być 성경이 doskonały? 온전하다고 돼 있는데 Ale Biblia mówi, że jest 이 형제는 doskonały, 절대로 자기 온전하다고 생각이 안 드는 거예요. ale ten brat nie myślał, żeby był 그러나 doskonały. 여러분 성경은 거짓말이 아니기 때문에 Ale drodzy Państwo, Biblia nie jest kłamstwem. 제가 한 제물을 거룩하게 돼 영원히 온전케 했다는 겁니다. Mówi, jedną bowiem ofiarą uczynił doskonałymi na zawsze tych, 우리가 którzy są uświęceni. 누구든지 간에 Nieważne kim jesteśmy. 예수는 우리 죄를 십자가에 못 박혀 죽으시면서 Jak Jezus umarł na krzyżu za nasze grzechy. 예수님 편에선 우리 모두의 죄 눈처럼 이게 씻었다.
했다. Po śmierci Jezusa nasze grzechy zostały obmyte jak śnieg. 우리 온전하게 했다. Zostaliśmy udoskonaleni. Zostaliśmy 성경 uświęceni. 그렇게 말합니다. Tak mówi Biblia. 다시 한번 읽어보겠습니다. Powiedziałem mu, żeby ponownie 제가 przeczytał. 한 제물로 저는 예수님을 가리키고 Jedną bowiem ofiarą to jest 한 Jezus. 제물은 예수 자신을 제물로 드려서 Jedną bowiem ofiarą Jezus złożył samego siebie jako ofiarę. 거룩하게 된 자들을 영원히 온전케 하셨다. Jedną bowiem ofiarą uczynił doskonałymi na zawsze tych, którzy są 예수님 uświęceni. 십자가에 못 박힐 때 Kiedy Jezus został ukrzyżowany, 형제는 이미 그때 못 박힘으로 형제 모든 죄가 씻어서 거룩하게 됐어. bracie, już przez to ukrzyżowanie twoje grzechy zostały omyte i zostałeś 여기 uświęcony. 죄를 한 순간에 영원히 씻었기 때문에 Jezus nie omył jednej chwili swoich grzechów, omył je wszystkie na 영원히 zawsze, 온전해. więc jesteś doskonały na zawsze. 이건 박옥수 목사가 말하는 게 아니야. To nie pastor Oksu Park tak mówi. 하나님의 말씀이야. To jest Słowo Boże. 내가 다른 나라 말도 보니까 이 말 그대로 성경에 이렇게 돼 있어. Nawet w innych językach jest dokładnie to, co mówi Biblia. 자, 네 생각이 옳으냐, 하나님 말씀이 옳으냐. A więc czy twoje myśli są właściwe, czy Słowo Boże jest właściwe? Słowo Boże jest 그래 właściwe. 하나님 말씀이 온전한 거 아니야? Zgadza się, jeśli Słowo Boże mówi, że jesteś doskonały, to jesteś czyśnie, ale nadal piję, jak mogę być doskonały? 하나님 너 술 마시는 거 알아. Bóg wie, że pijesz. 알지만 On wie. 네가 지는 모든 죄의 형벌을 예수 십자가에 다 치셨어. Jednak Jezus przyjął na krzyżu karę za wszystkie twoje grzechy 거룩하게 됐다고 했어. i On cię 자, uświęcił. 17절 봐라. Spójrz na werset 17. 저희 죄와 저희 불법을 내가 다시 기억지 않는다. Potem dodaje, a ich grzechów i nieprawości więcej nie wspomnę. 예수 우리 죄를 기억한다 그랬어요? Czy Jezus mówi, że wspomni nasze grzechy? 아니라 그랬죠. Mówi, że nie. 다음에 18절. A potem werset 자, 18. 이거 뭐라고 돼 있나요? Jak przeczytamy to, co to mówi? 뭐라 한번 읽어봐요. Gdzie zaś jest ich odpuszczenie, tam nie potrzeba już ofiary za grzech. 자, 여기서 이것을 전부 사했기 Mówi, 때문에 że wszyscy otrzymali odpuszczenie, 다시 죄를 위해 제사 드릴 것이 없도록 깨끗이 씻어 놨다고. są obmyci, aby nie było już ofiary za grzech. 자, 형제가 술을 마시고 죄를 짓고 방탕생활을 했어. Tak, bracie, piłeś, zgrzeszyłeś, żyłeś hałaśliwie. 예수 우리 죄를 살 때 완벽하게 온전히 큰 죄, 작은 죄 다 씻었기 때문에. Ale kiedy Jezus omył nasze grzechy, to były to wielkie, małe grzechy, wszystkie zmył do 예수님이 czysta. 너를 온전케 한 거야. Dlatego Jezus udoskonalił cię. 제가 그 형제 한 15분 동안 이야기를 했습니다. Rozmawiałem o tym przez 15 minut z tym 같은 bratem, 이야기를 가지고. z tymi samymi 자, słowami. 우리가 하나님을 믿으면 Kiedy wierzymy w Boga, 하나님 말씀 우리 온전하다 하면 온전하게 믿어야지. jeśli Słowo Boże mówi, że jesteśmy doskonali, powinniśmy 그 wierzyć, że 이야기가 jesteśmy 제가 한 doskonali. 제물로 Jedną bowiem ofiarą. 예수님 자신의 몸을 십자가의 제물로 드리심으로 말미암아 Przez Jezusa oddającego swoje ciało na ofiarę na krzyżu. 구약 시대에 양을 잡고 소를 잡아야 할 때는 그 순간만 죄를 사야지만 W Starym Testamencie, kiedy zabijali kozy i cielęta, tylko tymczasowo zmywał ich 예수 grzechy. 십자가에 못 박힌 피를 땅에 있는 성소에다 제사를 드린 게 아니고 Ale przez krew, którą Jezus przelał na krzyżu, ta krew nie została dana świątyni na ziemi. 여기 그 피를 가지고 하늘나라에 있는 제단에다 피를 뿌렸습니다. Ale Jezus wziął tę krew, poszedł do ołtarza w niebie i tam pokropił. 하늘나라는 영원한 것입니다. Niebo jest wieczne. 우리 이 땅에는 이 몸이 가지지만 하늘 이 몸 가지고 영원한 몸을 입어야 합니다. Żyjemy na tej ziemi z tym ciałem, ale w niebie musimy mieć nowe ciało. 하늘나라에 되어진 모든 건 영원합니다. Wszystko, co się dzieje w niebie, jest wieczne. 예수님이 그 십자가의 피를 가지고 하늘나라 제단에 뿌렸기 때문에 Jezus swoją krwią pokropił nią na ołtarzu w niebie, 속죄도 영원한 것이다. dlatego odkupienie jest wieczne. 영원히 그래서 제가 한 제물을 거룩하게 되 영원히 온전케 했다. Jedną bowiem ofiarą uczynił doskonałymi na zawsze tych, którzy są 그래서 이제 uświęceni. 20분 가까이 싸웠습니다. Kłóciłem się z tym bratem przez około 네 20 생각이 minut. 오라 하나님 말씀이 오라. Czy twoje myśli są właściwe, czy Słowo Boże jest 우리는 właściwe? 죄를 지으니까 죄 있는 것처럼 보이지만 Popełniliśmy grzechy, więc wygląda na to, że jesteśmy 우리가 다 grzesznikami. 사해졌으면 사해진 게 맞다. Ale jeśli wszystkie nasze grzechy zostały przebaczone, to prawda są 그 형제가 odpuszczone. 20분 이야기할 때 Kiedy rozmawiałem z tym bratem przez 20 minut, 물었어요. zapytałem go: 온전해? bracie, czy jesteś doskonały? 온전합니다. Tak, jestem doskonały. 그 성경이 그렇게 말하지. Zgadza się, tak mówi 네 말이 Biblia. 뭐라 성경이 뭐라. Czy twoje słowa mają rację, czy Biblia ma rację? Biblia ma rację. 그래.
Zgadza się. 그걸 믿는 거야. W to wierzymy. 우리는 내가 늘 죄를 짓기 때문에 늘 죄인이라고 생각하는데 Myślimy, że ponieważ cały czas grzeszymy, jesteśmy 예수 grzesznikami. 우리가 늘 죄를 짓는 걸 알기 때문에 Ale Jezus wie, że zawsze grzeszymy. 얼마만큼은 죄를 짓는 거죠. 치는 필요도 없이 아무 쓸모가 저 온전하게 못 씻기 때문에 Gdyby Jezus omył tylko część naszych grzechów, nie mogłoby to nas udoskonalić na 예수 zawsze. 우리 죄를 영원히 온전케 했다고 기록된다. Dlatego Jezus na zawsze udoskonalił nas. 영원히 Na zawsze. 거룩하다는 거죠. On cię uświęcił na zawsze. 그녀는 웃었습니다. A ten brat zaśmiał się, ha, ha, ha. 나도 의롭네. O, więc jestem 나 sprawiedliwy, 온전하네. więc jestem doskonały, 거룩하네. więc jestem święty, powiedział. 놀라운 것은 Niesamowite jest to. 그날부터 무슨 일이냐. Od tamtego dnia, czy wiecie, co się stało? 아침에 일어나면 바로 냉장고 끄집어내 술 갖다 소주 2병 부어 사발로 마셨는데 Każdego ranka budził się, szedł do lodówki, przynosił 2 butelki trunku i wlewał go do miski, popijał 하나님 i rozpoczął 온전하다는 그 dzień. 사실을 믿은 그날부터 Ale od dnia, w którym uwierzył, że Bóg udoskonalił go na wieki, 생각이 전혀 안 난다. żadnych więcej myśli o piciu. 깨끗하게 끊었다. Całkowicie zrezygnował. 여러분 그 다음 이야기를 계속 할까요? Czy mam kontynuować to, co się stało później? 전쟁이가 Kiedyś był alkoholikiem, 훌륭한 전도자가 됐습니다. stał się niesamowitym kaznodzieją. 교회 목회를 하는데 너무너무 은혜롭게 하고 있습니다. Teraz jest pastorem kościoła i wykonuje wdzięczną 얼마 pracę. 지금 제 사진인데요. To są jego zdjęcia 예, 정말 감사한 일이죠. i naprawdę bardzo dziękuję. 여러분 그 하나님 앞에서 우리가 하나님을 믿는 겁니다. Przed Bogiem chodzi o to, że wierzymy Bogu. 자, 하나님 우리 죄가 씻어졌다고 하셨을 때 Kiedy Bóg mówi, że nasze grzechy zostały 내 생각에 omyte, 내 죄가 씻어졌다 그렇게 믿어지면 좋습니다. byłoby wspaniałe, gdyby nasze własne myśli również wierzyły w to, że moje grzechy zostały omyte, ale ponieważ nasze myśli różnią się od Boga, 하나님은 우리를 어렵다고 하시는데 Bóg mówi, że jesteśmy 우리 sprawiedliwi, 볼 때는 죄인인 것 같이 보여요. ale w naszych oczach wygląda na to, że 자, jesteśmy 그때 내 grzesznikami. 생각이 옳습니까? 하나님 말씀이 옳습니까? W takim razie, czy nasze myśli są właściwe, czy też Słowo Boże jest właściwe? 말씀이 옳습니다. Słowo Boże jest 그때 właściwe. 우리가 내 생각을 때 하나님의 말씀을 따라야 한다는 Nie 것입니다. powinniśmy więc podążać za naszymi myślami, powinniśmy podążać za Słowem Bożym. 우리가 죄인인 것처럼 느껴집니다. Dlatego wydaje się, że jesteśmy grzesznikami. 죄를 지었습니다. Dlaczego tak się czujemy? Ponieważ popełniliśmy grzechy, zrobiliśmy dużo zła. 어느 뭐로 봐도 우린 죄인입니다. Pod każdym względem jesteśmy 그런데 grzesznikami. 하나님은 Ale Bóg, 우리의 모든 죄를 사했기 때문에 ponieważ On przebaczył wszystkie nasze grzechy, 의롭다고 하십니다. mówi, że jesteśmy 자, sprawiedliwi. 여기서 마지막 우리 결정해야 할 것은 A 뭐냐면 więc jaka jest ostateczna decyzja, którą 내 musimy 생각을 podjąć? 믿느냐 하나님 말씀 믿느냐. Czy uwierzymy we własne myśli, czy uwierzymy w Słowo 그 Boże? 형제가 그날부터 놀랍게 변했어. Od tego dnia ten brat niesamowicie się zmienił. 하루에 소주를 그 10병씩 마지막 12병씩 마셨는데 Wypijał dziennie od 10 do 12 butelek trunku, 이제 다시 술 생각이 안 나는. ale koniec z myślami o piciu. 그러다 또 한 번은 고향에 또 술을 마셨어요. Ale pewnego razu wrócił do swojego rodzinnego miasta i pił. 자기 막 Zrobił to 속상 raz. 화가 나면은 Pewnego razu był zdenerwowany i 못 zły. 견뎌 술을 마십니다. Nie mógł tego znieść i pił. 그게 뭐 늘 있는 게 아니고 Ale to nie zdarza się cały czas. Zdarzyło się to raz, 2 지금 razy. 술을 다 끊었습니다. Teraz przestał pić. 그러니까 막 옛날엔 사람이 좀 말랐는데 살도 많이 찌고 I wcześniej był taki chudy, ale teraz przytył. 그리고 얼마나 은혜로운 시간을 살고 있는지 말로 할 Prowadzi 수 takie 없는. pełne wdzięku życie, że nie można powiedzieć 자, 이 słowami. 중요한 것은 우리 생각은 하나님 생각하고 다릅니다. Ważne jest to, że nasze myśli różnią się od myśli Boga. 내가 뭐 나는 죄를 지어 죄인이 W 맞는데 moich oczach popełniłem grzechy i to prawda jestem 그 grzesznikiem. 죄를 씻어 또 죄를 또 죄인이 맞는 것 I 같지만 chociaż Jezus omył moje grzechy, popełniamy je ponownie, więc wygląda na to, że jesteśmy grzesznikami, ale nie to zrobił dla nas Jezus. Omył nasze grzechy na wieki. 우리 죄가 영원히 깨끗해졌고 거룩해졌다. Nasze grzechy zostały wiecznie oczyszczone i zostaliśmy 저가 한 uświęceni. 제물로 거룩하게 된 영원히 온전케 했다. Jedną bowiem ofiarą uczynił doskonałymi na zawsze 그래서 tych, 내가 którzy są 죄를 uświęceni. 지은 걸 보았지만 Widzieliśmy, jak popełniamy grzechy. 제사한 예수님의 얘기가 들었지만 예수님 제사하는 걸 보진 못했죠. Słyszeliśmy o Jezusie Chrystusie przebaczającym nasze grzechy, ale nie wiedzieliśmy, jak On nie przebaczył. 이야기해주고 있는. Ale Biblia wyraźnie mówi nam, że to zrobił. 자자 난 죄인처럼 느껴질 때가 있습니다. Często wydaje mi się, że jestem 내가 grzesznikiem. 볼 때 죄인은 느껴지지만 W moich oczach czuję, że jestem
예수님의 grzesznikiem, 세상 온전히 산 건 사실이라는 거예요. ale to prawda, że Jezus doskonale przebaczył moje 제가 grzechy. 그 말씀을 믿었습니다. I wierzyłem w te słowa. 그리고 내 삶에 하나의 변화가 왔는데 Bóg zaczął zmieniać moje życie. 이제 우리가 믿었을 때 하나님의 능력이 역사하지 Boża moc działa, gdy wierzymy, 역사하고 난 걸 믿으려 그러면 안 됩니다. ale nie powinniśmy próbować wierzyć, gdy Bóg 하나님 działa. 믿음에 따라 역사를 하시기 때문입니다. Ponieważ Bóg działa zgodnie z wiarą, w którą 저는 wierzymy. 성경을 보면 Kiedy czytam Biblię, 저도 옛날에 그랬습니다. ja też taki 난 byłem. 죄를 지었으니까 Ponieważ popełniłem 늘 grzechy, 죄인인 줄 알았어요. zawsze myślałem, że jestem 매일 죄 grzesznikiem. 용서해달라고 Codziennie prosiłem o 내가 przebaczenie 악을 grzechów. 행했습니다. Boże, ja uczyniłem zło. 더럽습니다. Jestem brudny. 죄를 지어서 그렇게 말했어요. Boże, popełniłem grzechy, tak właśnie 성경은 mówiłem. 뭐라고 말하면 Ale Biblia mówi, 의롭다는 겁니다. że jesteśmy usprawiedliwieni, że jesteśmy 잘 uświęceni. 모르고 그 말을 하시겠습니까? Czy Bóg tak mówi, nie wiedząc naprawdę, co się dzieje? Nie. 완벽하게 알고. On wie wszystko 그런 doskonale. 이야기 성경에 수없이 W 많습니다. całej Biblii jest tak wiele takich słów. 내가 그들의 죄악을 사고 다시 그 죄를 기억지 아니하리라. Przebaczę bowiem ich nieprawość, a ich grzechów nigdy więcej nie 굉장히 wspomnę. 많은데 W tak wielu miejscach, 인간은 자기가 죄인이란 고정관념을 가지고 있으니까 ale ludzie mają tę starą myśl, że są 성경을 grzesznikami. 읽어도 죄인이란 것만 보이지. Nawet czytając Biblię widzą tylko te 제가 fragmenty, które 살겠다는 mówią, że 이야기는 są 안 보이는 grzesznikami, ale nie są w stanie zobaczyć części, 왜냐하면 które mówią, 정말 że 죄 사함을 wybaczono 받고 im. 나면 Ale jeśli naprawdę otrzymamy przebaczenie 놀랍게도 grzechów, 그때부터 죄 사하셨다는 말씀이 보이기 시작합니다. odtąd zdumiewająco zaczynamy mówić, że nasze grzechy są 로마 wybaczone. 3장 23절은 죄인이라고 되어 있습니다. List do Rzymian, rozdział 3, werset 23 바로 mówi, że 옆에 jesteśmy 24 grzesznikami, ale w następnym wersecie, w wersecie 그리스도 예수 24, 안에는 구속으로 말미암아 przez odkupienie, które jest w Chrystusie 하나님의 Jezusie, 값 없이 의롭다 하심을 얻은 자 됐다고 말합니다. mówi, a zostają usprawiedliwieni darmo z Jego łaski przez odkupienie, które jest w Jezusie 하나님 Chrystusie. 의롭다 하시면 Jeśli Bóg mówi, że jesteśmy usprawiedliwieni, jesteśmy sprawiedliwi. 여러분에게 맞든 안 맞든 Czy się z tym zgadzamy, czy nie? 여러분 말씀을 믿지 말고 Nie wierzmy w swoje 여러분 słowa, 생각을 믿지 말고 nie wierzmy w swoje myśli, 하나님 말씀을 믿으십시오. wierzmy w Słowo Boże. 하나님 우리를 보고 의롭다고 하셨습니다. Bóg mówi, że jesteśmy 그리스도 sprawiedliwi. 예수께서 구속했다고 하십니다. Bóg mówi, że Chrystus 그래서 Jezus 내 nas odkupił. 생각을 믿으면 하나님 반대가 되고 Jeśli wierzymy w nasze myśli, stajemy się 내 przeciwieństwem 생각을 Boga. 하나님 말씀을 믿을 Bez 때 względu na to, co myślimy, gdy wierzymy Słowu Bożemu, 하나님 말씀과 여러분 마음이 하나가 되면서 wtedy Słowo Boże i nasze serce stają się 하나님 같은 jednym. 마음이 됩니다. Wtedy stajemy się jednym sercem z 그때 Bogiem. 하나님 우리 속에 일하기 시작하십니다. Właśnie wtedy Bóg zaczyna działać w nas. 예수님께서 갈릴 가나 혼인잔치 집에 갔는데 Jezus udał się na wesele do Kany Galilejskiej. 마리아는 뭐라고 말했습니까? Co powiedziała Maryja? 무슨 말씀하시든지 그대로 해라. Zróbcie wszystko, co wam 그 powie. 말은 하이는 네 생각대로 하지 마라. Oznacza to powiedzenie sługom, nie róbcie tego, co myślicie, odrzućcie swoje myśli, ignorujcie swoje myśli. To właśnie to 그 oznacza. 사실을 믿었습니다. A potem słudzy w to uwierzyli 그리고 가인들도 그렇게 했습니다. i tak zrobili. 그래서 이제 물을 떠다 항아리에 부었고 A oni napełnili wodę, wlewali je do 매 stąpi, 그 물을 갖다 연회장에 갖다 줬는데 potem zanieśli wodę przełożonemu wesela 그 사이 놀라운 포도주가 됐습니다. i zamieniło się w niesamowite 여러분 wino. 먼저 믿을 때 역사가 일어납니다. Kiedy po raz pierwszy uwierzycie, wtedy zdarzają się 이런 약속의 prace. 말씀 여러분 믿으시면 Kiedy uwierzycie w te słowa 여러분의 obietnicy, 놀라운 역사 일어납니다. wydarzą się was niesamowite dzieła. Nie wierzcie swoim myślom, 하나님 말씀을 믿으시기를 바랍니다. ale mam nadzieję, że uwierzycie 그럼 Słowu 여러분도 Bożemu. 하나님 같은 마음이 되고 Wtedy wy i Bóg stajecie się jednym 하나님 여러분 sercem. 속에 살아 일하실 것입니다. Bóg będzie żył i pracował w was. 감사합니다. Dziękuję.